Tšau kõigile, tere tulemast mängupunkrisse. Mina olen Jan ja hakkame kiiresti pihta, sest meil on täna väga, väga palju rääkida. Meil on ports uudiseid, pluss lisaks 12. aprillil toimus Nintendo Direct, kus me saime kuhjaga uudiseid Nintendo 3DS ja Nintendo Switchi kohta. Mis me pikalt plärame, hakkame kohe pihta. Nagu ikka, 1. aprill on naljapäev ja Sega järjekordselt tiisis inimesi Steamis 8-bitise Bayonetta mänguga. Me kõik muidugi väga tahaksime seda, aga sellegi poolest üllatus oli varuks, et nüüd on Steamis täiesti Bayonetta 1 saadaval, updateitud graafika settingutega 4K, HD, 60 FPS, mida see hinge lihadab, nii kindlasti vaadaks järgi. May the force be with you. Nii võib kokku võtta kõik selle nädala Star Wars uudiseid. Me kõigepealt saime uue filmi traileri Last Jedi lisaks Star Wars Battlefront 2 traileri koos release kuupäevaga, milleks on 17. november. Impossible. Commander, what do we do now? Nüüd liigume Microsofti maailma ja Xbox Live tegi väga üllatav uudise, et beta testeritel on avanenud võimalus küsida raha tagasi oma digitaalsete mängudest. Steam juba seda katsetab, nüüd on järjekord ka Xbox Live käest. Millal ta live jõuab, nii-öelda kõigi kasutajate jaoks ei oska praegusel hetkel öelda, aga kaks kriteeriumit tuleb täita. Esiteks, sul on mängu tagastamiseks aega 14 päeva ja teiseks on see, sa pead olema seda mängu mänginud vähem kui 2 tundi. Kahjuks lisapakettidele ja season passidele see refund ei toimi. Natukene infot jällegi Project Scorpio kohta. Samamoodi on lekkinud esimesed pildid ka Project Scorpio devkitist. Devkit näeb huvitav välja. Ta on paksalt sama suur kui Xbox One S, mis tähendab seda, et ta on tegelikult oma võimsuse kohta suhteliselt pisikene. Kas ta nagu lõplikus versioonis ka selline välja hakkab nägema? Kahtleme. Aga ta võiks midagi taolist näha, sest tegelikult Xbox One S näeb jumala kena välja. Kõik siia maani mäletame Uncharted 4 ja neid lummavaid vaateid Kariibi merelt piraatidest ja jumal teab millest veel kõik. Sony lõpuks avalikustas ka Uncharted The Lost Legacy mängu ilmumiskuupäeva, milleks on 23. august. Kahjuks Nathan Drake'i seekord me ei näe. Paksiselt igas saates on meil üks kurb uudis ja see kord samamoodi. See pisike karbike, NES Mini, kahjuks Nintendo lõpetab selle tootmise ja alates aprillist ei saa vähemalt USA turg mitte ühtegi tükki. Euroopas peaks lõppema kogu tootmine ja viimased ühikud peaks müügil jõudma maikuus. Meie Euroniksis saame neid praegust andmete põhjal kaks saadetist, üks tuleb aprilli jooksul ja teine tuleb veel mai alguses. Ja siis on selle konsooliga kõik. Nagu Nintendo algselt on öelnud, tegemist oli tegelikult ühekordse partiiga, mis algselt novembris ainult müügile jõudis. Et lisakoguseid tehti tänu suurele nõudusele ja rohkem seda konsooli toodata. Loodame, et me näeme varsti Super Nintendo miniversiooni. Hei Pikmin on esimene 3DS-i Pikmin ja see jõuab meieni juba 28. juuli. Tegemist ei ole siis strateegilise mänguga, nagu me oleme mänginud seda Wii U-l või Wii konsoolil, vaid pigem 3D platformiga, kus peategelane saab appi kutsuda erinevad Pikminid.
Esna is an important partner who will nourish the oasis with water and some. Jaapani rollimängu austajad saavad hulgaliselt väga palju väärtuslikku raami. Kõigepealt Ever Oasis 23 juuni. Järgmiseks Monster Hunter Stories sügis 2017. Concept Revolt 1. September 2017, mis ei ole just päris RPG, kuid strateegiline RPG elementidega lauamäng. Samamoodi RPG Maker Vs, kus sul endal võimalik teha RPG-sid, neid oma sõpradele kõigele jagada, sõbrad saavad neid edasi mängida ilma, et isegi seda mängu omaksid. Et kondestil tuleb väga põnev aasta. It lets anyone play the RPGs you make with RPG Maker Fest, whether they own the full game or not. You can Shadows of Valentia will take the series back to its roots. Taktikalise rollimängu maailmas jätkame ja Fire Emblemi austajatele kõigile rõõmustav uudis. 19. mai näeb ilmavalgust Fire Emblem Echoes Shadow of Valentia, mis on üks esimesi 3DS mänge, millel tulevad müügile ka DLC. You may even learn more about character backstories. 2017 on ka vähele väga kuulsele Nintendo tegelasele väga oluline aasta. Tegemist on siis Kirbyga ja Kirby saab 25 aastat vanaks. Selleks puuks on Nintendo varuks kaks erinevat Kirby mängu. Esiteks Team Kirby Clash Deluxe, mis on siis 4-player co-op. Sa võid seda mängida üksinda kui ka onlineis 4 sõbraga. Ja Kirbyt astuvad siis vastu erinevatele suurtele elukratele. Sul on võimalik valida seal maagi, varjori ja jumal teab, mis klassida vahel. Trailer järgi nägi väga põnev välja. Ja teiseks Kirby mänguks on muidugi Kirby's Blowout Blast, mis ilmub suvel 2017, mis on siis siuke lustakas platformikas, kus Kirby õhkuahmides saab välja tulistada kuule, mida rohkem vaenlased korraga hävitad, seda rohkem sa saad ka punkte. Ja punktid lähevad edetavasse ja saad võistelda oma sõpradega. 3DS-i blokki lõpetame muidugi portsu uute amiibodega. Uusi amiibosid tuleb päris suur hunnik, eriti just Super Smash Brothersile. Kõigepealt Final Fantasy 7 tuntud tegelane Cloud saab kaks erinevat amiibot. Teiseks Bayonetta peategelane saab kaks erinevat amiibot ja kolmandaks Corrin saab samamoodi kaks erinevat amiibot. Lisaks seoses Zelda Breath of the Wildiga tuleb müügile ka kolm uut erinevat Link amiibot, mis on siis erinevatest Zelda mängudest, on Twilight Princess, Skyward Sword ja Majora's Mask. Järgmisena võtame ette Nintendo Switchi, üks Nintendo läbi aegade edukamaid konsoole ja muidugi place, kus saab mängida Legend of Zelda Breath of the Wild, selle aasta üks kõige enim hinnatud mäng üldse. Aga Nintendo Switch praegusel hetkel on saadavad hallid, kui ka sinine punane Joy-Con. Nüüd Nintendo teavitas, et juunis tuleb kollane Joy-Con ja lisaks aasta lõpus tuleb müügile ka Joy-Coni battery packid, ehk siis Joy-Conil on võimalik eraldi battery pack juurde muretseda, mis tõstab selle Joy-Coni akku eluiga tunduvalt pikemaks. Pikalt Switchi mänguna reklaamitud ARMS sai rohkem informatsiooni release kuupäevaks on muidugi 16. juuni. Lisaks näidati väga palju erinevaid uusi võimalusi, kui on võimalik kindaid vahetada. On olemas 4 elementi kindad, jää, tuli, vesi, õhk, tuul, jumal teab mis asjad. Ja need kõiki strateegiliselt ära kasutada enda kasuks, et vastane ämbrist jõuda. Ja video nägi tõsiselt väga välja ja mul võtki väga suur tahtmine seda ARMS juba mängida. Kuigi ma olen seda proovinud, kui ma veebruari alguses käisin Rootsis, Skandinaavia Nintendo juures, kus me saime proovida erinevaid Nintendo Switchi mänge ja ARMS oli üks neist. Nostalgilise kakkosmängu taustajatele. Super Street Fighter Ultra 2 on tulemas Nintendo Switch konsoolile. Lisatakse üle uuga aja kaks uut karakterit, Evil Ryu ja Violent Ken, ja mäng ilmub juba 26. mai. Lisaks on seal mängus ka erinevaid uusi battle mode, mida siis
koos sõpradega mängida mängutööle siin märge Super Street Fighter Ultra 2. Creative mode with unlimited resources or mine deep into the world in survival mode crafting weapons and armor to fend off dangerous mobs. Seda uudist on muidugi väga paljud Switchi kasutajad nii minult küsinud, Roniksis küsinud, kui ka Nintendo käest küsinud, millal tuleb Nintendo Switchile Minecraft. Ja Minecraft tuleb 12 mai kõigepealt e-poodi ja poelettile juba natuke aega hiljem. Samamoodi on Minecraftil ainult Switchil saadaval ka Super Mario mood, mis tähendab seda, et on võimalik ehitada endale Minecrafti Super Mario maailm. Minecraft Nintendo Switch Edition, including the Super Mario mashup pack in the evil clutches of Eggman and his terrifying new power. But never fear. Kunagine Super Mario suur konkurent Sonic on tagasi ja Sonic saab tervelt kaks erinevat uut mängu. Kõigepealt Sonic Forces, mis ei ole päris 3D, aga ta on nagu 3D sugematega 2D mäng. Nägi vähemalt põnev välja, loodame, et ei astuta samamoodi ämbrisse nagu viimaste 3D soonikutega, et tuleb midagi põnevamalt. Lisaks tuleb Switchile ka klassikaline soonik, aga juba uute levelite ja uuemate tegelastega. Seda tahaks mina proodi, sest esimesed soonikud olid tõesti fantastilised mängud. After more than 20 years, a new installment in the Classic Museum. You can play classics like Pac-Man. Nostalgilised mängud ei ole mitte mingit moodi surnud, sest et Nintendo Switch saab suvel 2007 e-shopi müügile Namco Museum seeria mängu, mis sisaldab siis endas kuhjaga vanakooli klassikat nagu Pac-Man, Tiger, Galaga ja nii edasi. Tasub silm peale vaidata. Ja viimased kaks mängu on Ubisofti vallast. Esimeseks neist on Monopoly, mis ilmub siis sügisel 2017. Ja selle Monopoly teeb väga huvitavaks just see, et sul on võimalik seda mängida teleka taga, kui ka lavamänguna. Ehk sa paned siis oma Switchi maha ja Joy-Conid on siis sinu täringute veeretamise käteks ja see tablina toimib see mäng minu mõnest ülivägevalt, et oleks see ekraan vaid natukene suurem. Ja teiseks mänguseks on muidugi Rayman Legends, mis on minu mõnest siia maani on Wii U versioon kõige varem, sest et see touchscreen tegi selle mängu tunduvalt nauditavamaks. Vaatame üle ka uued mängud. Tuleb välja, et Farming Simulator polegi ainukene farming mäng. Kindlasti me paljud farmingu fännid teavad veel ka Professional Farming, aga kas te teate, see üks mäng on Stardew Valley, mis on siis RPG elementidega Farming Simulator põhimõtteliselt. Ja selle nädalase mängupunkri lõpetame eelmise nädala Top 5 Eroniksus müüdud mängudega. Head vaatamist. Ciao. We'll be right back.